Nyob nyob cia li muaj ib co daus ntshav tshwm sim. Cov duab uas tau luag thaij thiab coj mus pob rau saum internet ua rau sawv daws ceeb tag thiab xav tsis thoob txog qhov xwm txheej no li. Ib cov daus liab ploog ib yam li cov ntshav cia li tshwm sim los vij tag ib qhov chaw soj ntsuam nyob rau sab Nam Kws lossis Antarctic. Tsis ntev no, Bộ Giáo dục và Khoa học Ukraina lossis Ukrainian Education and Science tau pob ib co duab rau saum Facebook uas yog lawv thaij cov daus uas liab ploog thooj nkaus li cov ntshav nyob ib ncig ntawm lawv qhov chaw soj ntsuam uas hu ua Vernadsky uas nyob rau sab ntuj Nam Kws. Raws li lawv lub chaw soj ntsuam no tau tham qhia, ces Ukraine cov tub soj ntsuam uas nyob rau sab Nam Kws tau ceeb tag thaum uas lawv pom cov daus ntshav li no. Cov daus ntshav no twb liab li no tau ob lub thiv ntau lawm. Tom qab uas lawv pob cov duab daus ntshav no rau saum Facebook, ua rau thoob plaws cov neeg uas tuaj xauj pom tau ceeb tag thiab xav tsis thoob kiag li. Muaj ib txhia haj tseem hais tias cas yuav thooj nkaus li tej movie dab uas lawv tau saib yav tag los thiab. Tiam sis raws li cov tub txawj ntse, qhov uas muaj daus ntshav li no yog ib qho uas pheej tshaj xwb, tsis muaj dab tsi yuav txaus txhawj lossis txaus ntshai. Tsis yog nyob rau sab Nam Kws thiaj li muaj cov daus ntshav li no xwb, sab Pab Kws lossis North Pole kuj muaj ib yam nkaus li cov daus ntshav no thiab. Ib tug nyaj liu nuiv lossis peb Hmoob hu hais tias tus neeg uas nyiam nce tej roob siab uas npe hu ua Aritor, yog thawj tug uas tau pom cov daus ntshav no nyob rau ntau tiam neej tag los. Twb los txog rau puag tom qab no tib neeg mam li tshawb nrhiav tau yam uas ua rau cov daus no liab li ntshav zoo li no. Raws li lawv tau soj ntsuam, qhov uas cov daus no cia li liab ploog cuag li ntshav li no mas yog ib yam ntxhuab me me heev uas muaj cov tshuaj carotene xim liab. Cov carotene uas xim liab no muaj npe hu ua Chlamydomonas nivalis. No yog ib yam ntxhuab xim ntsuab uas muaj ntau nyob rau hauv tej qhov chaw uas dej txias txias thiab muaj daus. Nyob rau hauv yam ntxhuab no muaj ib co xab tov lossis pigment. Cov xab tov no pab tiv thaiv cov ntxhuab thaum uas muaj duab tshav ntuj ci tuaj ziab lawm. Feem ntau nyob rau lub caij ntuj no, cov ntxhuab no nyob tob heev nyob rau hauv sab hauv cov daus. Tiam sis cov ntsis hlav tuaj txog rau saum npoo daus kom hlav tau mus ua lwm tsob nyob rau lub caij ntuj sov. Yog li ntawd, thaum uas cov ntxhuab no cov xab tuav liab thiab cov xab tuav ntsuab los sib hauj ua ke, txawm ua rau cov daus uas nyob sab saud hloov ua xim liab lossis xim ziv, ib yam li cov ntshav uas tam sim no lawv tau pom. Qhov uas muaj daus ntshav li no lawv hu ua daus dib sib kuab, vim tus ntxhiab yuav thooj li dib sib kuab thiab liab liab zoo li dib sib kuab lub plawv. Vim ntuj yim hnub yim sov tuaj thiaj li ua rau muaj cov daus ntshav zoo li tau hais tas los saud. Tshwj xeeb mas yog cov ntxhuab Chlamydomonas nivalis no nqus duab tshav ntuj. Yog li ntawd qhov no ua rau ib ncig sov tuaj thiaj ua rau cov daus yaj sai dua thiab. Tsis tas li ntawd, cov ntxhuab no kuj twj heev, yog hais tias tib neeg mus hnia tau lawv cov pa lossis saj raug. Raws li lub koom haum soj ntsuam txog dej nag thiab huab cua nyob rau hauv teb chaws Amelikas, mas sab Nam Kws tab tom raug tib neeg ua rau lub ntiaj teb no sov heev tuaj. Yog li ntawm no kuj sov tuaj thiab, nyob rau 50 xyoo dhau los mas ntawm no twb sov ntxiv li 3 độ C lawm, thiab kuj yog qhov chaw uas sov dua ntais nyob rau hauv sab ntuj no.